Góðan dag og hjartaliga vælkomin til Classic Oldies leypafinaluna hjá dreingjum 12 ár ímillum H71 og Neistan. Teirra mannaliðini eru fyrst fyri H71, nummar 1, Jónatan J. Danielsen. Nummar 12, Óli Lindetrøð Joensen. Nummar 2, Átjón Kjosnei Poulsen. Nummar 3, Kevin Beck Friis. Nummar 4, Kristian Ólavur Pálsson. Nummar 5, Magnus Restorff Jakobsen. Nummar 7, Sámal Linus Sjúrðarson. Nummar 9, Liam Lorentzen. Nummar 10, Daniel Petersson Djurhuus. Nummar 44, Nikolas Stauklett. Og nummar 48, Josef Mendoza Erharui. Og beinkinum hjá H71 sita Sebastian Christensen, Djóni Johansen og Daniel T. Norskog. Og so er tað liðið hjá Neistanum. Nummar 1, Bjarki Leth Bertilsson. Nummar 12, Bjarki Bjørnarson Johansen. Nummar 2, Askur Thomsen. Nummar 3, Regin Poulsen. Nummar 4, Hákon Djurhuus Samuelsen. Nummar 5, Magnus Axelsson. Nummar 6, Bjørgur Nielsson. Nummar 7, Ivan Seier Johansen. Nummar 8, Markus Simonsen. Nummar 9, Rúni Ragnarsson. Nummar 10, Kristian Jónsson. Nummar 11, William G. Christiansen. Nummar 13, Regin Bukata Niklasen. Nummar 18, Baldur Pálason. Og á beinkinum hjá Neistanum sita Claus Rasmussen, Fríður Mark Jensen og Brian Stórgaard. Og dómararnir í dystinum í dag eru Andreas Nord og Høgni Nord. Enn eina ferð vælkomin og góðan dyst.